Hola chicos y bienvenidos a un nuevo video por el canal YouTube. Una fogata. ¡Tu madre, Roberto! ¡Ta madre! Ya está empezando, Hola. Y ahorita sigue la cena. Yo ayudo, profe. Uf. A la más, pero no se vaya que muere el árbol. Chacho, cállate. Ya me está dando miedo esto. Que se queme el árbol. No me comí ni una, maestra. Ahora sí fue de bombón. Estoy grabando. ¡Asu! ¡Hala! No, esto será peor. Peor. La canción de la abogada. Pues ahí vemos que están incendiando con un palo. Un palo de la ley. Un palo, mira Roberto. Sí, no soy. Mira, Roberto. A su madre se ve peor así. ¿Qué? ¿Lo vas a subir a YouTube? Sí. ¿Ya sabes subir a YouTube? Sí. Yo tengo mi canal que se llama Bromas y Retos con Ángel. ¿Y yo? Con nada. Ya dejé el palo ahí. Yo me lo voy a comer así normal. ¿Por qué no fuiste? Una señora. ¿Por qué mamá? Pues, acá está. ¿Y los palitos? Los palitos, un palito. ¿Me da un palito, por favor? Graba. Mamá. ¿Lo estás grabando? Sí. Mira, Chacho. Mamá. Por poquito la agarra, No se pasen por ahí. Maestro, no nos comemos. Sí. Chacho. No sé si saben en nuestro suscriptor. Tú. Nuestros. Créate tu canal. Mamá. A ver. ¿Me das otro bombón? Ahí agarran bombón. Vamos como. ¿Quieren más bombón? Ay, perdón. Vemos cómo se ve, pues, haciendo todo ese fuego, incendiando. Pues chicos, No te calienten. todo este fuego se está quemando. Que te calienten. Papi, no lo van a hacer. No lo van a hacer. What? Dice que él no los quiere calientes. No, pretende que se queme. Ya voy. Pues lo que vemos aquí, chicos, es este bombón que ya lo cocinaron bien crudo y vamos a probarlo a ver cómo. Hecho a fogata si hace mejor, Si hace mejor. Sí, está mejor. Es más, si quieres le doy. Hay unos tipos allá que no se quejan.
mi único bombón. Se los compartiré a ustedes. Y si no, miren, no queda nada. Hola, cómenselo. Bueno chicos, ya nos encontramos pues donde la fogata y vamos a ir para allá. Ahí se ve un poco. Me lo pasa por el fuego, no me lo meta, pásamelo por el fuego. Órale, mi amor. Ya te lo estás comiendo todo. Velo, transmítelo en vivo. Por favor. Señora. Pues ya llevamos un reto. El campamento. What? No se cae. Ay, yo te puse mi cámara, estoy grabando. Ay, perdón. Osh. Ay. Maestra, yo también estoy grabando. Maestro Alito, para que se prenda. Maestro Aldo, maestro Avi, la foto, maestro Aldo. A ver, nene. Tomar una foto. ¿Para qué? Para tu tita. Vente, acércate. ¿Y mi abuelo? Déjate la nariz, Anki. Déjate la nariz, Me Anki. pica. Vale. Nada. Adiós chicos, hasta finalizado.